Anguttara Nikāya, Catukka Nipāta Pāli, Dutiyapatthakammavagga အမှတ် 12 Āṇānya Suttam ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Cattārimāni gahapati sukkhāni adhigamanīyāni gihinā kāmabhogena kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāya. Katamāni cattāri? Atthi dukkhaṃ, bhogasukkhaṃ, aññoññasukkhaṃ, anavajjasukkhaṃ. Katamañca gahapati atthi dukkhaṃ? Idha gahapati kulapatassa bhogā honti uṭṭhānaviriyādhikatā mahābalaparisuttā sedhāvakkhitā dhammikā dhammaratā so bhogā me atthi uṭṭhānaviriyādhikatā mahābalaparisuttā sedhāvakkhitā dhammikā dhammaratāti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi dukkhaṃ. Katamañca gahapati bhogasukkhaṃ? Idha gahapati kulapatto uṭṭhānaviriyādhigatehi bhogehi mahābalaparisuddhehi sodhāvakkhitehi dhammikehi dhammaratehi paribhuñjati puññāni ca karoti. So uṭṭhānaviriyādhigatehi bhogehi mahābalaparisuddhehi sedhāvakkhitehi dhammikehi dhammaratehi paribhuñjāmi puññāni ca karomīti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati bhogasukkhaṃ. Katamañca gahapati aññoññasukkhaṃ? Idha gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhāreti appaṃ vā bahuṃ vā. So na katthaci kiñci dhāremi appaṃ vā bahuṃ vāti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati aññoññasukkhaṃ. Katamañca gahapati anavajjasukkhaṃ? Idha gahapati ariyasāvako anavajjena kāyadhammena samannāgato hoti. Anavajjena vacikammena samannāgato hoti. Anavajjena manokammena samannāgato hoti. So anavajjenāmi kāyakammena samannāgato, anavajjena vacikammena samannāgato, anavajjena manokammena samannāgatoti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anavajjasukkhaṃ. Imāni kho gahapati cattāri dukkhāni adhigamanīyāni gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāyāti. Aññoññasukkhaṃ ñatvāna attho atthi dukkhaṃ paraṃ, puṃsaṃ bhogasukkhaṃ misso, tato paññā vipassati, vipassamāno jānāti, ubho bhāge sumedhaso. Anavajjasukkhaṃ သစ်တံ ကလံ နဂတိ သောလသိန္တိ ဒုတိယံ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။